yang kedamaian. Menikmati pribadi dengan menghisap rokok sebatang. Sungguh nikmat tak terkira, terlebih makan pelangi. Tempat terasa rintik, hujan basahi pagi. Hawa dingin menyeruak hebat, namun tetap bertahan dengan secangkir kopi hangat. Sebab kalau kau cukup sudah, Sungguh nikmat pagi ini, udara dingin sejuk menemani kita yang hendak memulai kehidupan terasa damai. Dalam hujan datang di pagi hari, pikiranku menerawang kenangan tentang kehidupan yang sudah ku jalani.